Dami na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus. Hata ni debata nagabijamita tuminggu na pasapulu siyahod dong Trinitatis. Ima minggu tanggal 23 Oktober tahun 2022. Ima na dienet sian 2 Timotius 2 ayat sada rodi ayat 10 tolu. Songonom mahatana disi lausta paihuti hutma. Ope alianaha margugu maho marhiti-hiti asini rohani Kristus Jesus. Jadi na binegim sianau diadupan ni torop sitidangi. Ima pasaha tuhala haposan akan atau mengajari na asing. Gabi dongam manaon hapursuhom maho, songo parangan na dinggad di Kristus Jesus. Dangolo alit parporang tuaka ulaon padaraman, asa halomoan ibana di namar suru ibana. Nang namar siadupe, dang dipartupali, ia sotigor para luan nai. Iko siula haumai jumulo taruli di parbuena. Atu sinahudoki. Ay lehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti sa luhut nai. Paingotingop ma Jesus Kristus, naong dipangulo siya na kanamate, na siyan pinopar ni si Daud, hobartu na hubaritahoni. Alani ido au manaon na porsuk, pola tarate songo siula hajahaton, alaidang na tarate anggohata ni debata. Dibaheni, benget dorohaku manaon sa luhut nai, alaniaka na tarpilit asa dohot na sida taruli di haluaon, na di bagasan Kristus Jesus, dohot di hasangapon sa liling-liling nai. Hapo sa doha taon, ang godongan na dohita tuha matean, dongan nama ng tuhanguluan. Ang gobenget tita manaon, rap mga rajay mahita sugot, molo maswadahuk kita, dohok maibana maswadahuk kita. So hapo sa pihita, tong do hapo sa nangguibana, aidang tarswadahos sa dirina. Ido yang gosahat na. Horas madihita sa luhut na damang dohok dainang. Di pamuhay ni jami taon, adong sa dasarito taringot tu sahala ina na mabelu. Naung liling di bagasan parukilon na, alanaong na mabalui ibana. Borat situtudo diahap ibana, disyalaholan ibana nan ma na manguluhon keluargana. Dohok na mangula mangalului dia kanarikot di keluarganai. Sayjuk-juk do ibana tumatangis alani parukilon nai. Disadatiki, Roma ibana tu sahalak pangula ni huria, mangido tangiang. Anggiat nian mulak mangulu amanah hinaholongan na naumodingi. Dung dipasahak pangiduan nai, didok pangula ni huria ima. Hupangido penang tu debata, asa di pangulu muse amang nahinan. Alai Roma inang sahalinari tu sonate, mabuan bijini siarum na pinangidom, sian halak na swadok kea marparuk kilon. Manigor mula maina na mabalui. Jala hampir ganupari say dilului ibana do batu ni siarumi. Mulai sian keluargana, tetanggana rodiak katorop jolma naso tinadana pe. Saya dong dunia biji ni siarumi. Alai dang jupang sa jolma manang keluarga nasohea adong parukilon na. Saya dong bedu parukilon na. Dong piga leling. Roma ibana muse tu pangula ni huriai. Didok pangula ni huriai matu ibana. Ido tutuinang. Dang adong jolma manang ICP naswadong parukilon na. Damang dainang. Songonido akka parbarita naulii. Si Paulus dohok si Timotius nang sudia kasisian ni Tuhan Yesus. Sudedo adong parukilon na.
Paruk kilon na masa di si Paulus, dibahen na porsea do ibana di Tuhan Yesus. Jala binahen na binarita honon na do Tuhani. Gudang naso marlomoni roha di ibana. Pola sahat tu 2 hali ibana tarhurung. Jala di na tarhurungi ibana na pa 2 halihon. Hiranay na maujung ninguluna diahap ibana. Nang pesongoni, dang maradi ibana marbarita nauli. Dohok na marmahani si Timotius anak na hinaholongan nay. Songoni tuak kahuria na hinaholongan na. Di pangidohom matu si Timotius, asa manaon paruk kilon songo parangan ni Kristus. Dia do nadidok ni Apostel Paulus di bagasat turpukon. Songo no jahat di bagasan minggu tahun nama dok. Mamorsan paruk kilon songo parangan ni Kristus. Na perjolo damang dainang. Di pangidohom ma asa margugo si Timotius mangadu piak kaparuk kilon na niadupan na di namar barita naulii. Songon sahala parangan manang prajurit militer naik kudu margugo. Ala diguari do prajurit nagabi alat pertahanan nang kekuatan ni sada bangso. Di salanido aka parangan say mangalati dirina. Hasehaton ni pamatangna songoni nang mental na pe asa unang parbiar. Alana molodang dinggan mental ni sasahalak mananggo biar ibana targuar na galedo jol masih songoni. Ay suadong labana gugu ni pamatang molomar donga biar mengadupi musuh. Napatut namonang donian. Alay boy do gabitalu ala ni biarna. Songoni makana porsiai mengadupi paruk kilon. Unang mabiar tu paruk kiloni. Alai pasaha diri matu de bata pargogo na sohatu dosani. Aira dido de bata maddongani jalamar gugui honak kana porsea di ibana. Jadi sahala parangan ni Kristus margugu do marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Napadua hodamang dainang. Gabi haposan jala si pangajari. Sahala parangan ikut do haposan. Haposan tu kelompok na manang kesatuan na. Tu anggota na niuluhon na, jala haposan ibana tu uluan na muse. Songon si Timotius nagabi haposan di si Paulus. Jala di pangidohod do si Timotius mamilit akka haposan, asa gabi doho si pangajari di barita naulii. Songon ima parangan ni Kristus, ikut do gabi haposan di Kristus, jala gabi haposan tu akkadongan na. Ay molo naung haposan sahala parbarita, tungding gamma parbaritaon na. Alay baliksa, molo so haposad do sahala parbarita, sungod dia majolma na porsea di barita na binaritahon nay. Di siala haposad do sahala parangan, asada potad di turgas yan kumaddan na. Songonima na porsiay, di pangidohon na sa gabi haposak kita di debata, jaladoho mangajarhon barita nauli na siya Tuhan Yesus Kristusi. Napatuluhod damang dainang. Gabi dongan manaon haporsuhon. Si taonod do haporsuhon. Dusun sahala na manggotil, ikobuanon na do na ginotil nai tubagas na. Asaw nang busuk konaudan doho las niari. Songonima parangan ni Kristusi. Iko do manaon haporsuhon songon Tuhan Yesus na manuhu silang tay tudolo Golgata. Asa malua ka jolma na hinaholongan na, dohot na ginonggoman na. Songoni masahala parangan na mga lehod dirina tu parporangan, mangodihon bangsona dohot negarana, asa unang saha tutangan ni musuh. Napaupaton, ima halomoan ni Yesus Kristus. Halomoan dua ka prajurit na uduk, jala mangoloi di komando ni komandan na. Songonima dipangido parangan ni Kristus Yesus, asa uduk jala mangoloi di hata ni debata. Napalimahon, marsiadu di hati koran. Songon sahala atlet olahragawan naringgas mangalati dirina, asa monang di pertandingan. Molo so di bagasan hati gorat doibana mangihutton aturan main ni olahragai, boido gabe didiskualifikasi. Manang dipataluhon, manang dipakaluarhon sian pertandingan. Di sialani
sahala parangap ikut do disiplin marlatih, jala ikut do di bagasan strategi naung diaturhon asa monang di parporangan. Songoni makana porsea nagabi parangan ni Kristusi, asa ringgas mamarlati di haporseonna. Songon nama jaha hatani debata, mangatusi hatani debata do hasit tonganna. Namar tangiang marsoba tutuhani, jala songoni namar barita nauli barita nasian Tuhan Yesusi, jala songoni muse namangi huton hata ni debata. Napauno pondamang dainang, gabi songon siula hauma, sahala pangula hauma ikut sabar duibana, mulai sian namangula haumai, marsuan, marbabo, majaga sahat tunamang gotil. Sahala parangape songonido, dada songod dayon ni sira manang jabi pakorhon ni latihanna, alai sudedo mar proses. Jala ikut sabar do, huhut mangulahon dohok dinggan, manang bekerja keras, dia ka ulaonna, sahat tuna dapot parbuena. Napapituhod damang dainang, roha namangarti. Roha namangarti di saluhut na pangajariope, tung masairikot do di sahala parangan. Dakolan dani udukon na komando na rotu ibana, ala ikut do namangarti ibana disi. Asa takas boto onna mangula hosa dohok dinggan. Jala dia kaparangan ni Kristus, dapok doroha na mangartii sian paniroion ni todi porbadia. Di syalani akaparangan ni Kristus pemanotong mangguruhon hata ni debata di bagasan paniroion ni todi porbadiai. Napawaluhon damang dainang, paingot-ingot Yesus Kristus. Hata paingot-ingot namarlapatam manotong paingot-ingot manang torus manorus marningot dipangido Apostel Paulus do asa totong marningot si Timotius tu Tuhan Yesus ala holad di bagasan Tuhan Yesus do dapotan hagugu unibana totong mangingot Tuhan Yesus na hehesian na mate sasitong na hata dinasotar sirang siat nayak 10 sada doon. Molo saya totong do diingot Tuhan Yesus naung hehe sian namatei. Jala porsea di ibana. Gabi mangalehon haguguon na sudui tu si Timotius. Di bagasan namar baritahon barita naulii. Songonima parangan ni Kristusi. Asa manotong marningot Tuhan Yesus naung hehe sian namate. Tuhan Yesus do nagabi ulu balang. Laos ibana na manguluhok kita, diaka mangulahon nak kasaluhut na ulaut tadi bagasa paranguluot taon. Astuan na, unang pola mabiar musehita, nagabe parangan ni Kristusi, disiala hamatean, ala naung taludo hamateani, di bagasan Tuhan Yesus Kristus, ala naung monang do Tuhani sian hamatean, jala naung monang do, saluhut akana porsea di ibana sian hamateani. Napasia hodamang dainang, gabi sitiruon. Disod di patudu Apostel Paulus nagabi sitiruon ibana di si Timotius. Didok, alani ido au manaon na porsuk pola tarate. Daudo maol na niadupan ni Paulus di hurungan. Hati hai sian na dihurung ibana na parjoloi. Ditiki dina tarhurung ibana na parjolo. Buido pe ibana manamue. Jala pajupa doho akadongan na nasing, ala dibagas na do ibana dihurung. Alay na dihurung ibana na padua halihon, tarate do ibana, jala diisolasi. Di masa Kesar Nero, tartudo do halak Kristen si bahen hagaoron, jala si Paulus do nagabi uluan na didok. Ala ni ido pola ibana manaon, akka hamaolon haporsuhoni, jala terisolir do ibana di bagasak kurungani. Alay dang tarate anggo hata ni debata nang pe tarate ibana. Say totong do mardalan barita nauli. Nang pe tarate si Paulus jaladang bui be mardalan laho pasahaton barita nauli. Alay marhiti hatuguon na di Kristus Yesusi. Gabi sada panidangion na patuguhon haporseaon
niaka ha anggina na asing do ibana, nalaho marbarita nauli, nang pe di bagasa kamaulon. Songonima parangan ni Kristusi, gabe sitiruod di bagasan hasatiaon, nang pe mangadupi gok dohok borak ni haporsuhon, boha dihita damang dainang, satia dohita mangulahon haporsyauta, molotung pero akaragam ni haporsuhon di bagasa paranguluh tahun, tak alusima diganup nasarohat tabi. Napasa puluhod damang dainang, asa benget manaon. Di tahun Apostel Paulus doha mauloni, asa gabita ruli ibana na tarpilit di haluaon na di bagasan Kristus Yesus. Dohok di hasangapon saliling-liling nai, na tarpilit na di dokna, dada akan naong bongot tuhuria, alay dohok doa kananaing porsea tu Tuhan Yesus Kristus. Dada hola diri ni apostel sa diri na laho si pikironna, alay dohok doa kajolma na torup naong porsea dohok nanaing porsea di Tuhan Yesus Kristusi. Molo setia manahan di hamauloni, benget manahan di saluhut na akka hamauloni, marsangap maguarni di bata, jalalam martabba-tabba dua kana porsea muse tu Tuhan Yesus. Alay molo so manahan manang naso benget rohana di hamauloni, gabi gudang mahalak na mudur, jala akka jolma naso porsea pe, gabi mauldo porsea di Yesus Kristus. Didok, anggo benget tita manaon, rap mangarajai mahita sugut. Sarupa dopat dohanon, songon na pinasahat ni Tuhan Yesus Kristus di Matius 10 ayat 20 lalu, songon inang di Lukas 22 ayat 20 lalu rodi ayat 30. Ikon benget do asa talup pita manaon akka hamaulon di bagasan Kristus Yesus sahat rodi ujungna. Dang adok kata madele dia kana porsea di Tuhan Yesus Kristus. Hatarak mangarajai mahita sugut. Patuduhon teologi ni Apostel Paulus, nadohok doa kana porsea, jalan abadia dongan ni Tuhan Yesus Kristus mangarajai. Patupahon uhuman tu portibion. Damang dainang, taingot mak, makorhon benget ni roha do paru kilon, molo di porsan. Songoni maha maolon na niado niya kaparangani, makorhon hagugu udo hamaoloni. Di sialani i, taporsan maparu kiloni, songon parangan ni Kristus Yesus. Tuhan de batama, nama dongani, mangaramoti dohok nama masu hita, rodi saliling nililingna. Amin.